Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halay sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10 nin aga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Maray na aga mga tugang, aldaw na Sabado, petsa 13 kan bulan na Nobyembre. Liwat ming ihatod sa indo ang mga bareta sa Andaga Ngunyan News, mga baretang tiniripon pun Lunes hasta Sabado. Live po nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 Radyo natin Naga. Nadadala naman live sa Naga City Government, ANN News, official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangalan kan bilog na news team, ako po ang sinong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, ipigtutulod na pediatric vaccination para sa mga eskwelahan. Kaipuan pa nin permiso gikan sa DepEd Bicol. Ang detalyes haliki Paulo Papa. Mapadara na lang nin surat si Alcalde Nelson Legacion sa Opisina Regional kan Department of Education o DepEd tanganing formal na hagadon ang pagtugot sa pediatric vaccination sa public schools kan syudad. Sigun sa Alkalde, nakaabot na ang planong school vaccination sa syudad din Naga ki DepEd Regional Director Gilbert Sadsad, alagad kay puan pa na maresibe kaini ang surat na naghahagad na mabakunan ang mga estudyante kan public schools kan syudad. Nagin pabor asin uyon ang DepEd Bicol sa nasambit na plano, kaya piglalao man na makapadara nin written letter of permission sa gobyerno lokal. Pag-abot sa public school, kaipuhan pang pagtugot kan Regional Director kan DepEd. Pero according to Ma'am Jo, nakaabot na sa kaaraman kan Department of Education Regional Office. Okay sa inda si IDEA. In fact, maugmada si RD, si mga officials duman. Pero kay Puan Manda rin informal letter. So, letter request. Kaya nagpapadraft na po ako ng letter request for delivery para may pa-receive na po sa Regional Office kan Department of Education. Dugang pakang alkalde, enoto na pabakunan ang mga estudyante kan pribadong eskwelahan en kaso na mayo pa nin mareresibing formal na permiso ang lokal na gobyerno gikan sa DepEd Bicol. Sa presente, padagos ang orolay manungod sa schedule kan pediatric vaccination. Sa ibong kaini, preparado na ang 9,000 na botelya kan Pfizer vaccines asin dai pa madeterminaran na numero nin Moderna vaccines para sa mga hobe na may edad 12 sagkod 17 anyos. Para sa Andaga Ngunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, pagbabakuna sa mga tourism workers, padagos na ipigtutulod kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalyes kayan haliki Joel Sulina. Sa liwat na pagbangon asin pagbaskog kan tourism industry sa syudad Dignaga, padagos man ang pag-inkriminar kan lokal na gobyerno kan syudad sa mga tourism-related businesses na ipasunod ang mga reglamento sa safety seal, kabali na ang pagpabakuna sa mga tourism workers. Sigun Naga City Arts, Culture and Tourism Office Department Head Alex Santos, maabot sa 50% na ang mga tourism workers na nagtatrabaho sa labi sa 900 gabos na mga tourism-related businesses sa Naga, ngunya na bulan ng Nobyembre ang nakapagpabakuna na laban sa COVID-19 virus na saro sa mga paagi para sa liwat na pagkusog ang industriya ng turismo sa syudad na labi sa mga naapektaran kang pandemya. Pero po lately, kang naglibot giraray kita, nadiskubre ta po na halos kabanga na po ang bakunado. So from 25%, nasa 48% na po siya as of November 2. Sa iling mi po iniyo, very crucial iniyo, kung gusto ta po na mabuksan na ang satuya na industriya para po safe na giraray ang satuyang lugar. Sinabi pa ni Mr. Alex Santos na puwera kang pagpapabakuna ka mga empleyado o mga tourism workers sa syudad Dignaga, kabali man sa mga pigmamato kan lokal na gobyerno sa tabang kan DTI, DOT, MNCCI asin DILG
ang safety seal kan lambang mga establishmento kabali na digdi ang mga tourism-related businesses kung saan mayoriya sa mga ini ang nakakomplay na matapos mataunan ng accreditation o certification sa safety seal na standard bilang pagprotehira sa mga kliyente na basihan o standard bilang pagprotehera sa mga kliyente maging sa mga empleyado kang mga kumpanya, opisina o workplace laban sa ulakita kang virus. Ang safety seal po, kami po si opisina na nagpuon kayan kang August, in the span of 1 month po, naka 200 kita na nataunan ng safety seal, ng na-inspect. Tapos po sa ngunyan, ipadagos po yan kan sa tuyong public safety office and padagos man po na nagdadakol ang numero ninda. So, iyan po ang panduwa na kaipuhan ta para po mabuksan ta talaga sa tuyang industriya aside from si bakuna. Si Pantulo po, ito talagang kaipuhantang standardized na mga protocols manungod po sa entry sa travel, hindi sa tuyang corona. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. Yan tras tanto sa ibang bareta halangkaw na obesity as in underweight cases uli sa pandemic nanutaran sa duwang barangay kan Ciudad Dinaga. Ang detalyas kayan hali kay Paulo Papa. Ninhuli sa kasagsagan kan pandemya na naglimitar sa hiro kan mga tao kan taon 2020, nanutaran kan City Population and Nutrition Office o CPNO ngunya na taon ang nalangkaw na kaso nin severe stunting sa mga kaakian sa barangay Panikwason mantang obesity sa barangay Triangulo. Sigun Kiray Anrentoy pamayokan CPNO, nanutaran sa harayong barangay kan Panikwason ang kakulangan nin tanom na gulay sa mga natad alagad mga ornamental plants ang naging prioridad itanom para pagkuhanan nin marikas na income. Imbes na maging dismayado sa maihewas na natad asin dakol na ornamental plants sa upper barangay, naghagad din tabang an opisina sa City Agriculturist's Office na nga nin magpatanom kakanon sa mga natad sa lugar. Well, siguro hagayo, no? Hagayo na magay sa, kumbaga, ito si farthest na barangay dito sa Ciudad Dinaga. Pero yung ano yan, nagngangalas din kami dahil dawa na nga ni hagayo, pero gustong sabihin dara ko laon sa natad nila dapat ug mga tanong ng siring. Kaya nagpunta ako dito sa opisina, nag-ikot ako, inot kong pig-ikot si Panikwason. Kasi nangalas ako kung tano ta halangkawon so malnourishment sa Panikwason na samantalang dapat ako gulping tanuman. Pag-ikot mi, sa mga recipients mi, umayo na nagtatanom. Dikito na sana sa nagtatanom sa Panikwason. Kumbaga, nag-ikot ako kasi nagpaaram ako na kung pwedeng ikuton ko si Harong, ilingon ko si Natad sa likodan, baka may backyard garden. Mayo na ning mga gulay. Ang yaon, kumbaga, ito yung gusto nindang ipabakal na itong inapod na plantito, plantita. Gusto sabihin, siguro naiisip na mas gusto si instant na pagkakakitaan o paghanap buhay kesa katong mas nagahalat na nag-grow itong Pero, kung kahit tupig nakiulay kita sa City Agriculture's Office na kung pwede si mga recipients ni tawanan or tutukan na dapat magkaugwan ng ito pagang tanuman ng mga gulay na pwede nila makuha anytime sa natad nila. Sa kaso kan obesity, ang barangay Triangulo an may pinakalangkaw na numero. Sigun pa sa dating konsehal, limitasyon sa pagluwas harong alagad sobrang pagkakan ang naging dahilan kan paglangkaw kan obesity sa mga kaakian sa lugar. Sa obesity sa Panikwason, bako siya si pinakahalangkaw. Sa obesity. May pinakahalangkaw sa obesity si Triangulo. Si Triangulo. Sa hiling ko, lalo na kan si 2020, dahil nagluluwas, sige sa ng Tarakan. Kumbaga, telepon gubos, kumbaga na-overwhelm, sige sa ng Tarakan. So talagang expected si pagtakula kan si Makakit. Actually, bakulan si Kakian halos si gubos. Sa presente, padagos ang paghinguha kan CPNO, Barangay Nutrition Committee, Barangay Nutrition Scholars, asin Barangay Supplemental Feeding Volunteers, tanganing may paabot ang maninigong nutrisyon sa mga aki, sa paagi kan regular na hot lunch feeding, asin iba pang serbisyo kan gobyerno lokal para sa salud kan mga beneficiaries. Sa pigiras na datos kan CPNO, may 29 na numero kan mga aki ang underweight na nag-abot sa 9.35 ang porsyentahe sa barangay Panikwason. Sa Triangulo, 87 ang obese na mga aki na nag-abot sa 9.78%.
Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, seating capacity asin pamasahe sa Trimobile sa Ciudad Dinaga posibleng aprobaran sa sunod na sesyon kan sangguniang panlunsod ka. Detalyas kayan, Paulo Papa. Ipapadago sa mga masunod na aldaw ang urulay sa bawas pamasahe asin dugang na pasahero sa mga Trimobile sa Ciudad Dinaga. Sigun ki Konsyal Joselito del Rosario, pamayok kan Transport Committee sa sangguniang panglunsod, kay puwan pa na mag-agi sa ocular inspection ang mga taxikel asin e-trikes, tanganing mahiling ang seating capacity kan mga ini, sagkod na pag-urulayan sa mga masurunod na aldaw. Trimobile. Then ito pong mga e-trike, taxikel, gusto mi pong makigwaning garo ocular inspection kanto. Ngari po mahiling mi talaga si laog, si seating capacity kan si. So we will render the report siguro next yung mga succeeding gusto mi pong kumplitohon si magiging discussion kami. Sa public hearing manungod digdikan aldaw nin Lunes, Nobyembre 8, mayorya kan mga operator ang naghagad na gibuhon ng tulo ang pasahero kada ordinaryong Trimobile, alagad maawat na magtinir sa 15 pesos ang pamasahe. Piglalauman sa sunod na public hearing, mapag-uuyunan ang bagay na ini. Mientras tanto, piglinaw kan konsehal, nayaon na sa disposisyon kan Department of Transportation ang ano man na pag-urolay manungod sa dugang na pasahero asin bawas pamasahe sa mga pampasada na jeep sa Ciudad Dinaga. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, sa iba pang bareta, groundbreaking ceremony sa 50 million pesos multipurpose evacuation center na ipigdunar kan Pagcor ginibo sa Balatas New Development Site. Detalyas kayan, Joel Solina. Pupunan na ang patrabaho sa pagpapatugdog kang 50 million pesos worth na Pagcor Multipurpose Evacuation Center na sarong Typhoon Resilient Building matapos ang ginibong groundbreaking ceremony aldaw na Biyernes, petsa 12 kang Nobyembre 2021 sa New Balatas Development Area sa Ciudad Dinaga. Sa entrevista kay Attorney Alfredo Lim, President asin Chief Operating Officer kan Philippine Amusement and Gaming Corporation, Pagcor, opisyal ng pigton over ang grant sa lokal na gobyerno kan Ciudad Dinaga para sa pagpapatindog kang sarong multipurpose evacuation building na may sukol o floor area na 2,000 square meter. Magamit man ini bako lang sa panahon ni mga kalamidad bilang evacuation center imbes sa iba pang mga tiripon, social activities, sports events o mga darakulang aktibidad na kinakaipuhan ng venue. Ang capacity po ito, malaki ito kasi ang multipurpose evacuation center na Scheme 3, ang floor area po niyan is 2,000 square meters ang floor area. Oo, napakalaki, complete with all the facilities I have mentioned during my remarks. Lahat naman depende nga sa kung sa syudad, kung kailangan ng maraming tao. Yan, bibigyan namin ng multipurpose evacuation center na Scheme 3. Tulad ng isang barangay na maliit lang namang kunti lang inhabitants pero palaging binibisita ng bagyo, naglagay na kami ng multipurpose building na which can also be used as shelter in the event of typhoon. Nakapagtauman ang Pagcor ng siring ng mga proyekto sa iba pang mga lugar sa nasyon, maging digdi sa probinsya ng Camarines Sur asin probinsya ng Albay. Ang grant hali sa Pagcor na kuha huliman sa paglapigot kang lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Nelson Legasyon na makakuha pa ng mga siring ng mga proyekto para sa padagos na pag-usuhag kan syudad. Nagpasalamat man ang lokal na gobyerno kan Ciudad Dinaga sa pamamayo ni Alcalde Nelson Legasyon sa naresibing grant na ini gikan sa Pagcor asing gobyerno nasyonal na ang manginginabang ang mga konstituentes kan Ciudad Dinaga. Kaya napakalaking bagay po para sa amin na meron tayong multipurpose evacuation center na pwedeng gamitin sa mga ganitong pangyayari. Ito pong multipurpose evacuation center ay itatayo sa tinatawag naming Balatas Development Area at malapit po ito sa dalawang communities considered as indigent communities. Yung Uswag Balatas sa may likodan po natin at yung dito sa may looban na Ono, Looban 2, Zone 5 ng Balatas. Kasama na din po yung sa may Zone 6
At siyempre dahil multipurpose building po ito, kapag walang calamities, walang bagyo, maaari po itong gamitin sa ibang pangangailangan. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto sa iba pang mga bareta, free birth registration sa mga kaakian sa Ciudad Dinaga gigibuon sa petsa 18 kan Nobyembre. Detalyes kayan Paulo Papa. Nakatalaan sa aldaw nin Huwebes, Nobyembre 18, ang free birth registration sa mga kaakian kan syudad na day parehistrado sa City Registrar's Office. Si Konsehal Elmer Valdemoro pamayukan komite nagsabi na diretso kan lambang aki na magkaigwan nin lehitimo na pangaran asin nasyonalidad. Sigun sa opisyal, obheto kan aktibidad na madurar pon alas 8 nin aga sagkod alas 3 nin hapon sa Naga City People's Hall na mainaan ang numero kan mga kaakian na daing rehistro na daing nagbababa sa 50 kada barangay. Iniimbitaran po si mga magurang na may mga aki pa na mayo ning birth certificate na magdigdi po sa petsa 18 para po may rehistro ang sa indang mga aki. Ini po libre kaya dakulang bagay po taaramta ang kaulangan kaya dahil nare-rehistro ang mga aki dahil mayong pambayad. So kung anong tapo ning oportunidad na i-avail ini dahil libre po ini, matabangan ta na mairehistro ang satuyang mga kaakian. Ang free birth registration pigko-conducer kada bulan ni Nobyembre bilang parte kan Children's Month celebration sa syudad din Naga. Kan nakalihis na taon, suspendido ang aktibidad huli sa pigpasunod na Modified Enhanced Community Quarantine. Labi sa 200 ang target na matauanin libreng rehistro kan Naga City Council for Welfare and Protection of Children asin kan City Registrar. Nadayo nga ni sa barangay nababa sa 50. So baka inihiling ta mga 100 to 200 na pwedeng makater sa aldaw na iyan. Ang kamarayan po kani, once na nag-avail ka mo digdi, kung dahil man matapos ang pag-process sa kaaldaw na iyan, pwede ka mong magbalik na lang sa City Civil Registrar na ipapadagos na lang itong pagproseso. Alagad, mayo ng babayaran. Ang importante po, sa dyan sa aldaw na iyan, para po matakwa na kamuning requirements and at the same time, manutan na part ka mo katong ginibong aktibidades, kaya kung mabalik ka mo sa civil registrar, pagpadagos na lang kapag proseso. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, bagong eastbound terminal pigbukasana pagkatapos kan siyam na gayong taon. Detalyes kayan, Joel Sulina. Formal nang nabukasan kang petsa 6 kan Nobyembre 2021 ang eastbound terminal na yaon sa area kang Barangay Triangulo. Napigpanginutan ni Alcalde Nelson Legacion ang simpleng seremonya para magkaigwaning maray na lugar para lunadan ang mga commuters na pasiring sa partido asin Rinconada area asin iba pang lugar sa luwas kang probinsya. Sa entrevista kay Mayor Nelson Legacion, inabi kay ini na makalihis ang labis na 9 na taon na dagos ng nagkaigwaning temporary eastbound terminal na naipatugdok kan pamilya ni Engineer Ruben Sia asin aki kaini na si Atty. Ruby Jane Sia Isla na naggasto o namuhunan para man sa pagpapatugdog kang nasambit na terminal na mayor na manginginabang bako lang ang mga residente kang Naga maging ang mga residente sa pagtaraid na banwaan sa probinsya. Sa halawig na panahon, perming may nadadangog po kitang issue pag-abot po sa bagay na ini. Napakiulayan ta po ang pamilyang siya. Asin naugma po ako, lalong-lalo na kay Atty. Ruby Jane siya Isla na tinabangan po ang lokal na gobyerno Naga sa kamautan na makaagan nin eastbound terminal digdi po sa satuyang lugar. An bonus kay ini nin huli po tamayong gasto sa satuya pong syudad. Libre si around 8 million pesos na nagasto sa pagpakaray, pagpapatugdok kay itong structure, kay itong building.
Nilinaw pa kang alkalde na ang direksyon kan lokal na gobyerno iyon ang makapagpatugdok ng permanenteng eastbound terminal basado sa nakalatag na mga plano. Alagad, dakulat man ang pasasalamat kang gobyerno lokal na may mga pribadong kumpanya si mga individual na padagos ang pagtubod asintuala sa presenteng administrasyon ni Mayor Legacion. Uli sa mararahay ng mga programa kaini para sa syudad sa ibong kang kinakampang ng mga angat, siring kang pandemya, asin mga kalamidad. Ang direksyon ta iyon na magkaigwanin permanent eastbound terminal si proseso na po siya. Pero dakulang bagay na igwang sarong kompanya, sarong investor, mga persona na nagtitiwala po sa satuyang iyo man po iyan si saro sa basihan kan pag-apresyar ta sa pamilyang siya na dawa na po nga ni dipisilon ang panahon po ngunyan, nagdesisyon sinda na mag-invest sa paagi po kay itong terminal. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, serbisyo para sa mga PWD sa Ciudad Dinaga naging mas mahiwas na, makalis na maging saro ng departamento ang PDAW. Ang detalya sa Liki Paulo Papa. Dagos ng naging departamento sa lindongkan gobyerno lokal, ang Persons with Disability Affairs Office of PDAW makalis na maghurar ang pamayukaining si Paul Jan Barosa bilang department head. Si Elmer Valdemoro, pamayukan Committee on PWD kan Sangguniang Panglunsod, nagsabi na mas mahiwas na ang paghatod serbisyo sa mga PWD kan syudad, makalis na maging departamento ang opisina. Sabi pa kan konsehal, igwananin full authority ang opisina na mag-implementar nin mga programa para sa mga PWD sa syudad Dinaga. Dati, nasa irarom ang PDAW kan Office of the City Mayor, kaya naging rekisito ang approval kan alkalde bago magkonduser nin mga aktibidad ang nasambit na opisina. Latest, nanta po baga na ang PDAW, imbes na saro sa ng opisina under the Mayor's Office, ngunyan po saro na siyang departamento base duman sa PWD Code. And kasugma po, nag-oath na ang magiging department head sa paagi po ni Mr. PJ Barosa, na siya na ang matukaw na department head kang PDAW. And sa paagi po kaiyan, mas mapapahiwas na si mga serbisyo, mas magkakaiwanan ng full authority ang sarong departamento na kumbaga po limited na lang itong mga for approval kang sa tuyang alkalde na dagos-dagos ng may implementar kang opisina kang PDAW na ang ultimately mabibinipisyaran po pa yan ang sa tuyang mga katugangan na PWD. Dugang kan konsehal, ang gobyerno lokal kan syudad Dinaga ang pinakaenot sa nasyon na magkaigwanin opisina para sa mga PWD na suhay sa social welfare offices asin iba pang mas nakakalangkaw na opisina. Pig-establisaran opisina na naging departamento susog sa Ordinance Number 2020-072 o PWD Code of Naga City. Sa Section 23 kan ordinansa, pig-establisar ang PDAW bilang departamento tanganing mag-implementar nin mga polisiya, plano asin programa bilang pagkomple sa PWD Code. Sa enterong Pilipinas po, kita po ang pinakainot na nagkaigwaning departamento ang PDAW. Usually po ang PDAW, itong mga Persons with Disability Affairs Officer, ako yan lang yan. Minsan lang kang alkalde bilang katakod na katrabaho kang sarong personahe. Usually po attached siya sa CSWD, pero kita po minanigo na magibo ng sarong opisina para kaya na naging departamento and ganyan po igwan ng sarong full-fledged. Para sa Naga Ngunyan News, Paulo Papa. Sa iba pang bareta, Naga City Children's Affairs Office, bukas sa mga aking nakakomitir, naging biktima nin PT o kaya man serious crimes. Detalyas kayan, Paulo Papa. Bukas ang opisina kan Children's Affairs Office
sa mga kaakian na nakakomiter nin petty o serious offenses magin sa mga biktima kayni. Si Glyza Nasayaw, Secretariat kan Opisina, nagsabi na dapat tawanin maninigong disposisyon ang mga Children with Conflict with the Law o CICL asin mga children at risk o CAR sa lindong kan Comprehensive Local Juvenile Intervention Program kan gobyerno lokal. Ang mga kaakian na nasa kategoryang CAR exposed sa mga peligro kan harong asin komunidad na makakaapektar sa saindang pagtalubo. Ang mga nasa kategoryang CICL, mga nagbalgar sa lay, magin mga ordinansa. Sa ibong kayni, day maninigo na ikonsidera bilang kriminal. Ang mga CICL, hulitasinda, mga aki pa na kaipuhan ng giyasin intervention sa tabang kan mga nanunungdan. Pag sinabi po kayang children at risk, no, sinda itong mga aki na pwedeng mag-fall sa kategorikang CICL. So, ang children at risk, pwede sinda itong mga aki na expose sinda sa dangers kang sa indang harong, kang sa indang komunidad, no? Kaya, pwede sinda potentially ang pagtalubo ninda maapektuhan. So, at risk sinda. Pag sinabitan naman, children in conflict with the law, sinda si mga aki na nagbalgar, kang mga leyes o iba pang ordinansa, halimbawa, aro kaya, no? As in, kaipuhanin din ng intervention. Kasi pag kinonsider tang CICL ang sarong aki, day man ibig sabihon na criminal. So, da ita pwede i-label ang aki ning as criminals. Kaipuhanin din ng giya, as in intervention, para dain na sinda mag uliton si sa indang ginibo. O kumbaga, dain na ninda irrepremado o i-apprehend sinda. Para man, kasi ang paghiling ta sa mga aki is saro sinda sa mga sektor na kaipuhaning giya as in intervention. So, pag sinabi tang CAR and CICL, magkaiba po pirmi ang dapat natin natauta sa indang intervention. Nakatutok ang programa sa mga intervention na makakarahay sa 4 na basic functionalities kan aki, katuwang ang Commission on Human Rights, Korte asin mga non-government organization o NGO. Ang 4 na functionalities kan aki susog sa Children's Affairs Office, iyo ang survival, development, protection asin participation. Sa presente, padagos ang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children sa updating kan programa para sa pag-centralize kan datos gikan sa mga katuwang na opisina asin ahensya kan gobyerno na nagpapailing ning numero kan mga kaakian na nanginabang sa programa. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, Naga City Police Office liwat pigtawan onra kan lokal na gobyerno kan Naga matapos ang matrayumpo na naman na operasyon kontra illegal na droga. Ang detalye sa Liki Joel Sulina. Daima untok ang kapulisan sa kuddain man napundo sa illegal na droga ang mga personang imbuelto idi. Ini ang tinaunang doon ni City Director Police Colonel Marlon Catana kang Naga City Police Office. Katakod kang panagos nindang kampanya laban sa illegal na droga kung saan naging sunod-sunod ang mga matatrayumpong operasyon na nailansar ninda laban sa mga involved sa illegal na droga asin nakakumpiskara ning dakulang kantidad ning illegal na droga. Kahit na may pandemic, nakita niyo naman hindi tumitigil panghuhuli. At ito pong ating commendation na ito, ay bunga po ito nung pagkakahuli doon sa 2 taga-Naga. Na hindi lang po butil ang binebenta. Gramo, 250 grams. Iyon nga pong butil, pag sininghot ng mga kababayan natin, nawawala na sa katinuan. Paano pa yung 250 grams? So yun, nakikiusap po ako sa mga mamamayan natin, mga taga-Naga, na tulungan niyo po kami. Kasi hindi po namin nakikita lahat. Kasi minsan nakakatulog din yung pulis, yun, makakatakbo sila. Makakapagbenta ng droga. Marumduman kang nagtalikod na mga simana, 2 sunod-sunod na anti-drug operation ang nailansar kang Naga City Police Office sa Barangay Tabuco asin Barangay Peña Francia kung saan naaresto ang nagkapirang mga drug personalities asin nakakuha ang mga operatiba ning 55 gramos na nagkakantidad 374,000 asin 0.8 grams ning pinagtutubodang shabu na nagkakantidad sobra sa 5,000 pesos.
Pinasalamatan man ni Katana ang lokal na gobyerno kan Ciudad Dignaga sa pamamayo ni Mayor Nelson de Gacion asin sangguniang panglungsod sa pamamayo ni Vice Mayor Nene de Asis sa pigtaong komendasyon na pinagpadrinuhan ni Konsehal Vidal Castillo. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Yan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office sa pangaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Nelson de Gacion, Vice Mayor Nelly Diasis kan asin man kan sangguniang panlungsod kan Naga asin kan bilog na ANN News and Public Affairs Team ini ang sendong naging parabareta Roy San Ramon Mabalus kan Sedo Pagantabay masunod na Allen Riondanga Urulay Banwaan. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-log-insta na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Mga tugang, Diyos maray na pagkaaga, petsa 13, bulan na Nobyembre, taon 2021. Ako po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Mag-iribahan po giraray kita sa loob ng 30 minutos ng pag-urulay-ulay, manungod sa mga programa kan gobyerno lokal. Mga pulisiya, mga aktibidad na pigpapanday, pig-iimplementar para sa karahayan kan lambang na ganyo. Live kita mga tugang na nadadalan sa 89.5 radyo natin, siring man sa 100.5 Idol FM. Asin pong live na nadadalan sa Naga City Government page, asin ang Nagangunyan News Facebook page. Mga tugang, unya na pagkaaga, nagsikad na ang pediatric vaccination kan Ciudad ng Naga dyan sa Jesse M. Robredo Coliseum. Asin target po unya na makapagbakuna ng 600 na mga kaakian na nag-iedad 12 anyos sagko 17 anyos. Sa maabot man mga tugang na simana, pigtalaan naman kasatuya pong Naga City Vaccination Operations Team na mailuwas na ang pagbabakuna para sa mga kaakian, asin makapagpuuna kan school vaccination program kan Ciudad ng Naga. Mga tugang, unya na pagkaaga, sa tuya pong magiging bisita an sa tuya pong mahiguso na maray na Vice Alkalde kan Ciudad ng Naga, an ina kan konseho, an ina kan pamilyang Nagenyo. Mga tugang, maugmata pong makaibahan ngunyan ang sa tuya pong presiding officer kan sangguniang panglungsod kang Naga, Vice Mayor Nene de Asis. Ma'am Nene, good morning po and welcome sa Urulay Banwaan. Diyos maray na aga sa imo Allen, asin sa mga nagdadalan po ngunyan sa tuya ngunyan na aga, Diyos maray na aga. Ma'am Ne, good morning po and salamat po giraray sa pagpaunra po sa samuhi pong programa na makaibahan po kamo na makapag-ulay-ulay po, urog na po si mga pigsisiributan ngunyan kan sa imo pong opisina. Aram ta po baga na kamo ni Mayor Son tuwang-tuwang na maray sa pag pauswag kang Naga, tabang-tabang po kamo sa mga proyekto, tabang-tabang kamo sa mga bagong mga developments ngunyan, and sa partnership po ninduan ni Mayor dakulon kamong nagkakaharamanan po baga ngunyan. Iyo, maugma ako asin kami gabos sa sangguniang panglunsod. Perming yaon ang suporta kay Mayor. Tanahihiling taman po baga ang nahahaman kung marayang iribanan. Mayong diringkilan, kami on our part sa sangguniang panglunsod, ako bilang Vice Mayor, ay situit na everything na piglulunsad ni Mayor, mga programa niya, nayaon ng sakuyang suporta. Asin kung
igwaman akong ang kagayunan ki Mayor, ta kung may suggestion ka, miski pa sinabi na niya si program niya, pag may mga suggestion ako, may suggestion ng mga ang mga members kan sangguniang panglungsod, bigdadangog niya, as in kuminsan nababago nga ni si sa iyang talagang nakalaan na programa. Kaya maugma po ang pakulang sa maugma, kundi ito bagang kung baga smooth ang samuyang iribanan, kung may mga pero dai po nangangahulugan na permisan na kaming uyon. Ta dyan po sa laog kang sanggunian may mga fiscalizer bang kaming mga kaibanan, may mga kaibanan kami na mabusisi man. Kaya every time na may pinapadara sa muya si Mayor for approval o mga nag-aano siya na kung may mga suggestion ka mo, sinasabi mi sa iya, and then pag abot mi sa session, nagkakaiba talaga ng deliberation. Kuminsan nga ni, pinapaapod mi, i-invite mi man si Mayor para ma-explain kung ano itong katuyuhan kay itong mga pigpapadara niya sa Samuya. And very apparent yan tabi, BM, kita po baga, live po baga nindong papahiling sa tao, na live kita sa Facebook, ang sa indo pong deliberation, and talagang, this is how transparent the Sangguniang Panglungsod of Naga. Nahiling ta po talaga sabi nga ni Kayan, diskusyon sa mga programa, diskusyon sa kung ano man ang piglalaog, kumbaga maski nga ni kamo iribahan sa na as one team, nahiling ta po itong kumbaga may nakakalusot na may diyan nakakalusot, lalong-lalo na may mga pera po ang abogado sa mo, may doktor, kumbaga pag abot sa mga fields of interest o itong mga kinakaputan na programa kang lambang konsyal, talagang updated sinda, as in on hand sinda kung ano si mga nangyayari. Kaya pag may mga nadidiscuss itong mga issues na connected sa mga kaput ninda, talagang actively nagtatao sinda suggestion, nagpa-participate sinda, as in pinag-uurulayan talaga. Kung ako po dyan sa sanggunian, talagang kuminsan difficile kaya mag-balance kuminsan, lalong-lalo na may matitibay po gabos ang mga yaon po dyan. Mayo kang itula kabigin sa mga pag-iriba, gabos po sinda nagko-contribute, gabos sinda nagtataram, gabos sinda nagpa-participar. Kaya maugma on my part, na uugma ako na dakol akong naaaraman sa inda. As in sinda man po, pag may nahiling sindang medyo mali duman sa sakuyang outright, nahihiling man nindo, nadadangog nindo, sinasabi ninda na bako ngaya out of order. Minsan, pati ako nasasabihan na out of order. As in nauugma po ako kayan, na talagang inaako ko kuminsan na minsan kaya baga dahil mo maanuhan, may matex o kaya may biglang maralaog sa mo, na nawawara ka sa issue. Pero so kang kagayunan sa imo BM, pag ginadalan ko kamo sa Sangguniang Panglungsod bilang timon kang Sangguniang Panglungsod, nahihiling ta itong pinapabuhelo mo ang mga pag-iriba na mga pagdiskusyon sa lambang saro. Oo, dahil po ako nagpupukpok. Pinapabayaan ko sinda pag pinapabayaan ko sinda na magkaigwaning kuminsan nakakairinitan nga usually. Pero pag nahiling ko kayang garo na ang maray, taday man sinda na labaw. Duman sa basta't issue lang. Mayo ang dyan po nahiling nindo sa mo sa session, mayong personalan dyan. Talagang issue lang. Kung ano ang issue at hand, iyo yan ang dideliberation kang mga pag-iriba. Pagkatapos kayan, uli mo yan. Kuminsan nga uli ko, madaraklagan ako minsan. Kaya kuminsan mapukpok na ako. Pero pagkatapos po kayan, dahil nahihiling sa laog kang sa media o sa laog ng TV, dahil nindo po nahiling. Pagluluwasan kayan, arakbayan na yan, sige na ang ralatikan, sige na ang ngiriritan. Pag kami nagkakakana, nasa mayo lang, garo kumbaga, si issue lang talaga. Issue lang si pinag-ulayan, nasin, miski nga ni sa laog na yan, masabi, pati, garo nga yaar, kuminsan i-correct pagiraray, asin kung kuminsan mahagad, ay sorry, dahil ko po ngayon, garo-aro kaya. Saka BM ko yan ang Sangguniang Panglungsod kang Naga, mahiling mo talaga ang higos. Imagine mapuong kamong alas 9 ning aga, minsan inaabutan kamong alas 3 ning hapon. Alas 3 ning hapon, pag nagpapaapod pa kami kang mga, kamo baga, pag nagpapaapod kamo sa kang mga department head, asin ng iba pa, pag nagpapaapod ko, nag-i-invite, pinapabelo mo po sinda na magtaram.
para bako itong daimisinda miglilimitaran duman sa kung ano lang si ano lang si issue at hand. Talagang pinapabelo mi sinda kaya ako minsan nadadagdagan man ang sa indang mga informasyon na hali sa mga bisita. Kaya duman po sa kaya nga ni sabi baga healthy ang atmosphere sa laog. Kaya miski po kami nag-i-invite kuminsan kang mga tigaluwas, department head, garo kampante man sinda pag naglaog sinda na maray ang magiging resulta ka itong pag-urulay. Yan po. BM, kamang nakaagi pong kang nagpuon ka bilang vice alkalde. Ang aram ko pigpasurumiter mo sa mga pag-iriba sa konseho nin mga plano ninda sa mga dapat indang giribuhon duman sa indang turno. Sa primerong turno. Ngunyan tabi BM Ma'am Nene, palaog kita na naman sa 2022. Aram ta na kuyan ang konseho kang naga kuyan baga proactive pero may hinihiling na kumbaga minsan nga ni nakikisabayan sa duman sa vision kang executive para mag-align si duwang branches ta digi sa naga. Ngunyan po Ma'am Ne na palaugon ng 2022 ano po si mga bilang po timon kan sanggunian bilang presiding officer ano po si mga bago mong assignment ngunyan na garo itinoka sa mga konsel, may makaipang po magirari isubmit araw katong ino. Oo. Kaito kaya baga pagtukaw mi Allen, pinasubmit ko sinda ning legislative agenda. Ano ba si dadarahon ninda sa sanggunian? Ano si mga lakdang na gigibuhan ninda ning ordinansa o resolution base duman sa komitibang pagkakaputan ninda. So mayong nag-overlapping. Kung halimbawa baga may sarong ordinance na talaga ninda na nakakaagnayan. So may legislative agenda kami, yaon duman kada konsyal sa environment, igwa na siyang nakaplansar na mga plano na isusumitir sa sanggunian. Para pag executive and legislative agenda itong papaapod ni Mayor, igwa na kaming haman na isasabi ki Mayor, itatao ki Mayor si proposal kang sanggunian na inline man duman sa iyang programa. Masabi si Mayor, ini ang vision for this year. So masubmit man kami in relation duman sa vision ni Mayor. Ano ba si mga dapat ming gibuhan para in-line kami o in sync kami duman sa kang executive. So ngunyan, after kaini yung matatapos ng taon, magkakaigwa kami ning papaapod ako ning assessment meeting. As in, duman sa itinaon nindang sinabmit ninda sa beginning of the year, ano na sinahaman ninda, as in kung dainahaman, ano si rason, as in ano ang dapat nindang gibuhon. So, accountable baga kaya kami sa tao. Accountable kami dapat ang gibo mi diyan sa sangguniang panglunsod nagsisimbag sa pangangaipo. Ang mga ordinansa na dapat gibuhon may sinisimbagan na pangangaipo. So iyo po yan si garo gigibuhon mo ngunyan assessment kang as in magibo na ning mga plano. And then at the beginning of the year papasubmitong ko na naman sinda kan sa inda pong legislative agenda nagigibuhon ninda for the coming year, for the coming month. Ma'am Ne, magyun ining plano na magkaiguning assessment garo pagkadong ko nga na may siring ka ini yung lakdang ang konseho na normally kaya baga dahil tamang pinapakiaraman kung anong gusto mong ilatag bahala ka man pero garo maray na igwang binabalikan ang konseho kung nahaman ba si mga panuga na ginibo. Si mga panuga na ginibo ninda. Ma'am Ne, ngunyan kaya baga at our ko yan baga importante na maray ang impormasyon. Importante na maray ang pagpaluwas ning maninigong pag-edukar sa publiko, urog na kan mga lay kang syudad ding naga na pigpapanday kan sangguniang panglungsod. Igo po bang mga pigiribong mga bagong lakdang ngunyan? Pero po kaning ginigibot ang pagpapaabot through our office kan mga nahaman kang syudad and as in mga nagkakaharamanan man kan sangguniang panglungsod. Ano pa po si mga lakdang na ginibok ang sanggunian? Ngarig mas maghiwas pa. Ito po bagang pag-impormar, pag-edukarta sa namamanwaan ta, sa mga taga-naga, kan mga ginigiribok ang konseho kang syudad ding na. Ang pagkaaram baga kaya kang iba, ang sanggunian, ang sa iyang function, magibusan na ning mga ordinansa. Iyo po. Ordinansa, resolution.
Other than that, dainin da aram na bago nagigibo yung ordinansang niya, nag-aagi yan sa mga committee hearing, sa public hearing. Ngunyan, ang si ginibo mi, pag siguro second quarter o first, nagluwas kami ng sarong newsletter, ang apod is konseho. Tapos ang iba kaya, pati ang iba, dahil mga bistado, nadadangog ninda ang pangaran, pero personally, pag nahiling ninda, ikapalan ngayon si kagawad araw. Tama po, totoo yan. So ang ginibo mi is nire-introduce mi. Duman sa konsehong ito, pinire-introduce mi si mga konsyal. Kung personal nindang, kumbaga para mabisto pa nindo siya, si personal ninda, and at the same time, si komitibang kinakaputan ninda. Ipo. So, inipalan ngayon dapat ming dulukon, pag-abot sa transport, inipalan ngayon dapat ming dulukon. So, yaon duman ang functions kang komitiba, as in kung sisi ang namamayo, chairman, may co-chairman siya, as in mga member siya. Ipo. So, aram kang mga tao na kaya inida inaaksyonan, dapat inipalan ng barasulon ining komitibang aram na ninda kung sisi na tao. So, yan, sige ni Bumi. At the end of the year, siguro by December, mapaluwas po kami ng Sarong-Garo newsletter, another newsletter na newsletter na yaon naman si mga ordinansang ipinasar. Kanlambang konsyal, tapos si mga activities na pigibo kang mga konsyal. Siguro mga December, mapaluwas na kami kayan para po ma-informaran ang mga tao, tang ibabagang niyan, dahil man nakakaruluwas. Dahil nindaaram kung ano na sinangyayari digdi sa laog kang City Hall. So para ma-informaran sinda, inina si mga ordinansang ipinasar within dingo niya na taon, sisay ang nagpasar kayan, asin pa si mga ibang lakdang na ginibo niya bilang konsyal o bilang vice mayor kang syudad. Ngunyan magamam ni during ining kaaging taon ining matapos sa taon na ini. Dakulon mga naipasar ang sanggunian ng mga landmark ordinances, itong business stimulus program na nagtatabang sa mga negosanteng na naapektuhan. Correct, ang pandemya. Igwa pa kamo ining emergency employment program. Yes, oo, na dinagdagan ta na naman nga ni ngunya. Ning pundo po baga ngunyan. Nagdagdag kami ning pundo. Kami baga sa sanggunian baga kaya bago mag-dispose kang kwarta kang syudad, naagi yan sa sanggunian. Duman minihimay-himay na. As in, duman mahanap kung ano pa si mga ngaip. Karo kabaga kang mayo man baga sa budget ang pagbakal ning mga bakuna. Mayo man sa budget ang itong kang mga quarantine facilities, si mga sa volunteers si mga programa na napagsisimbag digdiyo sa pandemic na tangon yan. Mayo po yan. So, duman kumbaga ina-adjust as in hiniling si mga pangangaipo as in ito sinisimbagan through an ordinance or to itong mga lakdang kang sangguniang panglungsod in support sa program po ni Mayor. Yeah. Ma'am ne, ika ang pigmimirar kan mga nagenyo, mi bilang sabi nga ni ina kang konseho. Kaya pigtukartaso sa imong pigpapara sibutan sa sangguniang panglungsod. Nahiling taso sa imo pong tibay sa sabi nga ni kayang pagmantinir kan healthy discussion diyan sa konseho kang syudad. Pero on top ken ma'am ne bago ka naging vice mayor, pigmirar mi ika bilang ina kan pamilyang nagenyo because nga ni ika baga si at the forefront kaning Bantay Pamilya program. Yes. Siguro ma'am ne balikan ta lang. Ito bagang garo pigsisibutan man anong ngunyang kang programa kasi sabi da kay baga kang iba kadto may mga istorya ay pa naging vice mayor na ngaya si vice mayor na di Asis mapapabayaan na nga kayan ang programa sa pamilya, mapapabayaan na nga kayan ang Bantay Pamilya naglangkaw na nga ang katungdan bilang vice mayor. Pero kami ma'am kami sa SEPYO mismo naihiling mi na nagsasabay-sabay ining duwa in fact nga ni na mamantinir mo itong balanse kang pagsibot mo sa Bantay Pamilya sa kadigi sa pagtimon sa sangguniang panglungsod. Ma'am ne, kumusta ang Bantay Pamilya ngunyan? Ang Bantay Pamilya kaya baga kung baga napunan ko yan kang primero kong pagtukaw bilang konsyal. Bilang ang komitiba ko sa kababaihan, as in very active baga ako kayo sa mga kababaihan. Sigabos ng issue kang babaihan, nahiling ko, as in saruyan sa pigsimbagan. Pero nagpuon kayo siyang non-government organization,
Bantay Familia, recognized na siya kang Philippine Commission on Women, tagi ang nga ni baga naging local learning hub kita. Ini si mga programa na aramta na ang problema sa pamilya dahil mawawara. Tama po. Kung baga talagang sa araal daw na pagbuhay ta, permi yan igwang mga nagsasapo ng problema sa laog mismo kang pamilya. As in, aram ko na yan dapat simbagan, tamay mga pangangaipo. Kang konsyal ako, talagang yan si natutukan ko man. Pero ngun na vice mayor na kaya ako, dahil ko man niya napabayaan. Ayan nga ni, kumbaga, nagkaigwa pa nga ni nadagdagan si mga services, kang Bantay Pamilya. Kang niinot, ang concentration mi lang ito mga battered wife, si mga binubugbog na agom, sexually abused na mga babae, sexually abused and molested na mga aki. Pero kang habang naghahaloy, nag-expand siya, bako na lang siyang babae as in mga kaakian. Kundi gabos na miyembro kang pamilya na nagkaigwa na nga ni kaming battered husband, na mismong si lalaki na ang nagkakaproblema. Nagkaigwa kami na, nagkakaigwa ng araw kayo ng problema. Naglaog itong mga drug abuse. So nagkaigwa kami ng programa para matabangan silang bang miyembro sa pamilya para makahangos o makahali duman sa pag-aabuso kan sa diri niyang hawak, as in pang-aabuso sa pamilya na ayun nga ni si ginigikanan, drug addict siya, so nakakagibo siya ning maraot. Kaya nagkaigwa kami ng katatagan kontra sa droga sa komunidad, KKDK. Nag-train kami kang mga facilitator na mga nagko-counseling, bako lang duman sa drug surrenderista o drug user, kundi sa pamilya. Yan sa tabang ni kansa mo yung resident psychologist na si Dr. Gail Abonal Gomez. Si Gail kaya, pag nagpuon siya, 17 years na kaito, kinuha ko siya resident psychologist na may pangangaipo pala na itong counseling sa laog kang pamilya. Tapos nagkaigwa naman kita, nakanahiling ta na dapat bako lang babae ang maging katuwang. So nagkaigwa kita na yung LLK o lalaki laban sa karahasan. Itong mismong mga kalalakihan, sinana po si garo nag-iinganyo sa kapwa ninda lalaki na o ining problemang pampamilya, bako lang ining pambabae. Kita man nagsasapo kang mga araw kanita. Kung iisipon tabaga, ang data baga, mas dako lang nagsisuicide na lalaki kesa sa babae. Saro yan si mga issue na natutukan mi. Si mga ano ang kausa nagsisuicide ang mga lalaki. Paano? Siguro may intelligence quotient halang kausinda. Pero pa itong sinasabi mong emotional quotient, medyo hababa ang mga lalaki. Dahil sinda expressive, di ba? Dahil ma-share si problema. Oo, ang sasabihin, maano nga ako, ang ego niya, lalaki ako, dapat makusog ako, dahil ako. So ito si sinimbaganta through mga lalaki man. Ang iba nga ning member kang mga lalaki laban sa karas, ang iba kaya si man nababanog. Ang iba man si binabanog. Ang iba is talagang nahiling ninda na may problema. Kaya ang mga members mi dyan, garo hali sa iba't ibang kang komunidad. Tapos kaya itong habang nag-aano kami, nagdako lang sa muyang mga kliyente na mga hoben. Si mga nagraralayas, nagkakaigwa ng mga relationship na dai pa dapat, nagiging mas susceptible sinda sa mga sexual abuse and emotional abuse. As in, ang kadaklan nga ni is within the family pa, ang nangaabuso sa mga kaakian. Si mga naglalayas, na nag-iiba ko minsan sa mga boyfriend o mga may edad o na ginagamit kang mga may edad. Saro yan sa mga programang nahiling mi. Kang inot, sabi mi, pag dinadara sa mo, dahil man sinda, garo dahil sinda kampante kung may edad ang nag-interview. Nagkaigwa ko ng partnership sa mga eskwelahan. Ateneo Dinaga, Psychology Department, UNC, Psychology Department, USI na Social Work Department, hanggang UST kang Legazpi, nagpapadara sa mo kang mga OJT. Duman minahiling na mas magayon ang programa para sa kahubenan kung ang nagkakabot, huben man. At mas komportable mag-share. Sakod mismo si mga huben na mga nag-OJT sa mo, sinda mismo si nagsisimbag kung ay ma'am, garo pwede arog po kani. Programa ang gibuhon ta. So sinda talaga sinagibok ang program kung para sa kita ma'am, sa Bantay Pamilya, ina-adjust talaga para duman sa mga biktima, so response. Yes, yan ang ginigibo ta.
So yan, mga programa, pera na. Itong katatagan kontra droga, lalaki laban sa karahasan, itong kahubenan kontra sa karahasan. Sindaman ang nagsasabi. Actually, itong mga akrolimbang apo dyan, Sinda mismo ang nagpipili. Kayan. Bako po ako. Sinda ma'am, haliunta na po itong peer volunteers, Lola Boss. Ang apo din sa kumisan, Lola Boss. Haliunta na po ngayon, sige nga ko, anong gusto niyo? Pwede po ngayon kahubenan kontra sa karahasan. Parang nagja-jive man sa LLK, kumbaga mahilig sa K. May mga K. May mga K. Oh. May mga K. And then, nangyari yung COVID. Yan. Diba? Very active din si Bantay Pamilya. Nangyari po ining COVID, nag-train na naman na ito bagang naka-quarantine. Experience ko kaya, ako minsan may ma-text, may maapod ning dis oras ning banggi. Yahon po ako digdi sa quarantine facility, garo na po ngayon ako mabuha. Ano pong gigibuhong ko? Kakaulayon mo yan, aro kaya. So sabi ko, Gail, kaipuhan garo maggibo kita ning response na naman digdiyo. So nag-train po kita ng mga psychosocial intervention team na anytime, nagtao kita ning garo load, inutsim, load, para anytime pwede sindang apudan. Nagpalibot po kami sa mga quarantine facility kung sisayang pwede nindang apudan, ano po si ginigibo. As in, saro pa pala, nagpaluwas kami ng infographics. Infographics para aram ninda kung araw ka nang nangyayari sa imo, hindi si mga pwede mong gibuon. Pwede ka magdulok sa Bantay Pamilya. Pwede ka mag-upload sa mga number na ini. So, iyo to si ginibumi kay itong kang pandemic. Taday kami pwedeng magduman sa mga harong. Dahil sinda pwedeng magduman sa samuya, tabawal. So, saka mas naglangkaw si cases of domestic violence, sexually abused na mga kaakian. Taday nakakaluwas. Tama, nasa harong lang. Yes, kung minsan mawawalat si ama, tas si ina ang perming nagkakayod, siya ang pwedeng magluwas. Makainom si lalaki, si mga aki. O yan, ang naglangkaw si cases mi naman kay ito. So nagkaigwa na naman kami ning programa na maaraman kung ano nang nangyayari sa mga laog kami. Ang kagayunan tabi, BM kang Bantay Pamilya, especially si mga volunteers indo, under your leadership, itong adjustable na, adjust talaga mo duman sa needs. Aram ko itong sa COVID response, ugmahon kami katudigdi sa incident management team, urog na kang yaong kamo nag-i-intervene baga duman sa mga kumbaga kung may telemedicine, kamo man itong nag-i-ensure na magkalma kita, kalma ka mo. Tapos kuminsan baga kami pa mayong mundarang bado, tapinik up lang kami, o di kami pa si maduman sa mga harong, asin kukuan ng sinda, mayo po kaming pagkakan, so ma-contribute, madara kong, kuminsan naabutan na agihan mo nga ni baga ko, nagdadaraning po sabi ko nga ikaw Ma'am Nene, kaya nagihan ta ka dumang kaulay mo si Dr. Chancia sa quarantine facility, sabi ko si Ma'am Nene, sorry Ma'am Nene, ko senior na yan. Diyan dyan sa quarantine facility nagpapara-duhol ning mga kaipuhan ka mga naka-quarantine. Tamayo kayang family. Ang iba kaya baga naka-quarantine, may mga pamilya din isa, kumbaga harayo. So talagang kami, pag dai pwede yung mga volunteer, kuminsan dai man ako, maapod ako duman sa volunteer kan sarong barangay, o ibang araw kayo ni sa Indo, baka pwede nindong dumanan. Igwa nga ni baga kitang sarong instance na feature sa itong sarong aki na naon sa Irarom Kantulay, na si volunteer mi, ang lalaki lamang sa ito ang naghanap duman sa naghanap duman sa aking ito na kung tigasain. Naaraman mi na nagtitinda pala ning baduya si ina, na mayo talagang si aki. So tinabangan ito kang mga LLK. Sinda mismo sinagduman. So tama ang sabi mo, kung anong pangangaipuan, ito ang sinisimbagan tulos. Ma'am Ne, dinhuli sa ako lang ang kasatuyang oras. Halimbawa po, araw kani, may mga problemang nahampang si pamilya, kaipuhan ng psychosocial, psychological intervention, kaipuhan po magdulok dahil inabuso si kapamilya. Paano po pwede makadulok sinda sa Bantay Pamilya? Ang Bantay Pamilya open yan. Tayo ba kitang shelter na? Dito pa ngayon na pag-ulayan. May shelter po kami para sa mga sexually abused, maltreated na aking babae. Babae lang po ang samuyang pigano. Si mga binanog na babae, si mga naglayas. Igwa po kaming shelter. Mag-apod lang sa samuya. And hopefully po, nag-promise ako si Congressman Gabby Bordado na 5 million para sa gigibuhon na women shelter dyan sa itaas kang Carolina. Hopefully po mag-grant ito
para ang shelter mi po kaya garo, ang inot ang sabi mi 10 lang, ang pinaka-maximum. Pero inaabot kami kuminsan yung mga 20, kaya kuminsan mayo ng mga tuturugan ta, pero man lang ang rooms mi. So, yan, pwede po kaming apudan, siguro may phone po kami, or pwedeng mag-dyan mismo sa Bantay Familia Office, sa Naga City Council for Women po ang office mi, digdi sa atubangan man lang kang Liga Building and DILG Building, kataid kang Metro Peso. As in, siguro kung maghapot na lang kang number mi, pwede kong itawa ang number ko, ang number kang social worker. Saka may Facebook page ang Bantay Pamilya. As in, may Facebook page po kami, ang Bantay Pamilya. Pwede po kamong mag-upload duman or mag-text. Kung ayaw po kamong miski message po duman sa samuyang page, Messenger. kami na mismo ang ma-upload sa Indo. And ini ma'am, na-assure naman baga sa kahaluyan na very confidential. Confidential po. Sabi ko nga kung ako lang, siguro mayaman na ako, pwede na ako mang-blackmail kung ako ang tapos confidential po yan, mayo pong nakakaaram, basta nagdulok po sa Samuya. Confidential po ang mga record kayan, confidential po yan, maaraman. Nakaaraman lang po kuminsan kang iba, mismo si pamilya, kapamilya ang nag-iistorya. Kuminsan nga may nakasuhan ako may sarong kapamilya na nagluwas ay minor de edad. So inireklamo ko talaga siya. So po kamo, napasa nagdulok kamo sa Samuya, Bantay Familia, confidential po yan, as in, ginigibo po, pag-file kang case, pag medico legal, kaibanan mo na, pag-file kang case, as in, habang kukondusir ng kaso, nakaantabay po ang mga Bantay Familia volunteer. Yan. Mga tugang, inabutan na po kita sa tuyang programa. Ma'am Nene de Asis, thank you very much po sa imo pong pagpaunra po sa Muya. Sa mga masunod po, mga tugang na mga aldaw, magiging regular tang makaibahan si Vice Mayor Nene de Asis digi sa Urulay Banwaan sa Nagangunyan para tawanan kita ni mga update ka mga ginigiribo kan sangguniang panglungsod, mga bagong ordinansang ipinasar, mga bagong ordinansang papasaron pa sana kan sangguniang panglungsod. Kaya looking forward po kita mga tugang sa kumbaga regular na pag-guest sa tuya ni Vice Mayor Nene de Asis. Tangarig mas maimpormaran kita, mas kumbaga magigitang aware ka mga programa and makuata itong mga benepisyo na dara kan mga pulisiya, mga ordinansang pinagpasar kan konseho kang Syudad Dignaga. Bueno mga tugang, sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, of course ni Vice Mayor Nene de Asis, kan sangguniang panglungsod kang Naga, sa ngaran po kan City Events Protocol and Public Information Office. Mabalos po sa ito pakantabay, ini po si Allen Riondanga. Riondanga, Urulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Aulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10 nin aga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.